Үтүө күнүнэн эһиги парламент сонуннарын көрөҕүт. Студияҕа Туяра Харитонова. Бүгүн биһи биэриибитигэр норуот дьокутаата Михаил Гуляев ыалдьыттыыр. Михаил Дмитриевич, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Улуустары кэрийэн кэллин, туох сыаллаах-соруктаах сырыылар буоллуларый? Дьон-сэргэ туох кыһалҕалаах боппуруостарын туруорсарый? Олунньу ыйга Пал Павлович Пинигин, Хэмэн Иванович Никитин буолан бу 30 уокурук дьокутааттара бары бииргэ үһүөн бэйэбит уокурукпутугар Мэҥэ Хаҥалас Бүтэйдээх Өлөсөй биһиэхэ киирэр, Чурапчы нэһилиэктэрэ киирэллэр уонна Тааттаттан биэс нэһилиэк киирэр. Ол нэһилиэктэри барыларыгар бу онлайн оҥорон отчуоттаатыбыт. Хөп, онтон тустаах туох боппуруостары туруорсалларый, туох кыһалҕаларын биллэрэллэрий? Доруобуйа харыстабылыгар кылгааһын буолбутун сыыһатын ыйаллар. Онно ол курдук холобура Мындаайыга Һэллик диспансера хабыллаан уонна туохха бүтэйдээххэ эмиэ урук стационар ыйпыллаана эмиэ кылгааһын буолаан ити боппуруостар күүскэ турбуттара. Уонна оттон тутуу боппуруостара сүрүннээн Мындаайылар оскуола туруорсаллар, Хайахсыттар оскуола туруорсаллар, Өлөчөйдөр бу эмиэ кулууптарын тутуулара, оскуолаларын тутуулара. Газ боппуруоһа Чурапчыга эмиэ ытытык турар. Иннэ холобура 20 сыллаахха газтааһын барбыт буоллар бу 21 сылга үбүлээһин кыччаан онно эмиэ туруорсуулар бааллар. Онон дьэ ити хайысхаҕа уопсайынан билигин күүскэ үлэлиэхпитин наада буолар. Ону таһынан эн Муомаҕа, Чурапчыга, Горнайга уонна Таатта, Томпо улуустарыгар сырыттын. Манна киэҥ ыҥырыылаах мунньахтар буоллулар. Кулун тутар 16 күнүгэр Хайахсыкка Ил Түмэн бастакы ыҥырыылаах мунньаҕын бэрэстэбиитэллэр балааталарын председателэ Афанасий Петрович Илларионов дойдутугар кини аатынан оскуолаҕа свая түһэриитэ буолбута. Онно ыҥырыллан таххыбыппыт. Онно норуот үрдээҕин өрө көтөҕүллээхтик көрсүбүтэ. Бу оттон оскуол өр сылларга кэтэспит оскуолаларын сваята түһэрин көрөннөр дьэ итэҕэйбиттэрэ, биһи дьиҥнээхтии дьэ итэҕэйдибит, оскуолабыт тутуллар буолла диэн. Материал бөҕө кэлбит, манна подрядчик олохтоох Дмитрий Николаевич Поисеев подрядчигынан киирэн үлэтин үчүгэйбэ таһаҕалаата. Онтон биһиги кулун тутар 19 күнүгэр Горнайга бараммыт Горнай бу быйыл Манчаары оонньууларын ыытыахтаах. Онно сөп түбэһиннэрэн Манчаары оонньууларыгар бэлэм хайдаҕын, объектар тутуулара хайдах баран иһэрин уонна оттон онно үп-харчы көрүллүүтэ хайдаҕый, хайдах төһө үчүгэйдик бэлэмнээн эрэллэрий диэн мунньахтаан киирдибит. Онно оттон сүбэ-ама да биэрдибит уонна бэйэбит бу правительство эмиэ рекомендация ылынан олохтоотубут. Онтон бу кулун тутар 23 күнүгэр биһиги биэс сис комитет председателлэрэ тахсаммыт онно Юрий Михайлович Николаев кэмитиэтэ үп кэмитиэтэ бу үп министерствотын уонна тариф сыана быһар кэмитиэти председателин Винокурова Антонина Борисовна таххан тариф туһунан быһаарбыта уонна үп министерствотыттан министрин солбуйааччы Филиппова Надежда Иннокентьевна тахханнар семинар ыыппыттара. Олохтоох бэйэни салайыныыга бүгүҥҥү туругунан элбэх аһаҕас вопрос баар диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Бу ааспыт мунньахтарга миэстэтигэр, холобура ити бюджеттан тыырыллар үбү методиканан анааһын чопчу вопростардаах буолан хаалла. Манна эн сис кэмитиэт председателин солбуйааччытын быһыытынан тугу этиэн этэй? Биһи буоллаҕына инньэ төгүрүк остуол ыытан турабыт. Бу тохсунньуга оттон нэһилиэк баһылыктара, улуус баһылыктара хаҥа методикаҕа элбэх вопрос үөскээбитэ. Ордук бу Бүлүү бөлөх улуустарга уонна киин улуустарга. Онутон үп министерствотын ыҥыраммыт биһиги бу төгүрүк остуолга методиканы быһааттарбыппыт уонна онно нэһилиэк баһылыктара бэйэлэрин санааларын эппиттэрэ. Биллэн туран, методикаҕа уларыйыылар таҕыстахтарына дьон өйдөөбөт өттө баар. Биир өттө киһинэн буоллаҕына нэһилиэктэргэ үп-харчы кыччааһына барбыта. Ол онно билигин ол рекомендациябытыгар комиссия тэрийэн бу методиканы көннөрөр гына этиилэри хомуйар гына кэпсэтиини ыыппыппыт уонна рекомендациябытыгар киллэрбиппит. Инньэ гынан билигин сүрдээх күүстээх үлэ бара сылдьар. Бүлүү бөлөх улуустарынан бу Чурапчыга таххаһырыттыбыт. Бар алҕастарга, холобура, спортзалга 288 квадрат эрэ көрүллэр диэн, онтон бары нэһилиэктэргэ барытыгар спортзал сүүрбэ алтаттан 26 метрэ уһуннаах уонна 15 метрэ туралаах, онно эбии оттон раздевалкалаах уонна тренажернайдаах буоллаҕына билигин 500 квадратный метриттэн итэҕэс буолбат. Инньэ зал аҥарыгар эрэ үбүлэнэр курдук балаһыанньа үөскээн, итиннэ билигин методикаҕа уларыйыылар оҥоһуллуохтара диэн этэбит. Оннук же холобура бу кулуупка эмиэ. Нэһилиэккэ баар кулууп размерынан сыаната суох зала эрэ курдук буолан хаалла. Инньэ гынан буоллаҕына үбүлэнэр курдук, инньэ гынан буоллаҕына эмиэ үп тиийбэт. Ол иһин ити методикаларга билигин уларытыылары киллэрии Холобура, соҕуруу иһирдэргэ, сылаас сиргэ нормативка сөп түбэһэр буоллахтарына уонна нэһилиэнньэ ахсаана элбэх буоллаҕына, биһиэхэ бу киэҥ территориялаах Саха сиригэр нормативка кыайан эппиэттээбэт, соҕурууҥҥу норматив биһиэхэ сөп түбэспэт. Ол иһин бу нормативка бэйэбит условиебытыгар сөп түбэһэр гына, өрөспүүбүлүкэҕэ сөп түбэһэр гына суоттанан оҥоһуллуон наада. Эдэр ыччат политикатыгар кэмитиэт эмиэ үгүс үлэни ыытар. Ол курдук бу соторутааҕыта төгүнүк остуол тула олорон эдэр учуонайдары өйөөһүн туһунан үгүс боппуруостары көрдүгүт. Эдэр учуонайдар кэлэн төгүрүк остуолга кытыннылар, бэйэлэрин кыһалҕаларын эттилэр уонна идиэйэлэрин этэллэр. Үчүгэй баҕайы маннык холобура инники өттүгэр хайдах эдэр учуонайдары өйүөххэ сөбүй диэн. Уонна оттон урукку граннар игиннэр көрүллэ сылдьан баран сүппүттэр эбит. Ону чөлүгэр түһэрии боппуруостара эмиэ тураллар. Онон буоллаҕына бу Оттон төгүрүк остуол эмиэ рекомендация ылынна. Чуолаан ханнык кыһалҕалары туруорсаллар эдэр учуонайдар? Кинилэр буоллаҕына били туох хоҕуруу тиийэн үөрэнэллэригэр проезд төлөнүөн баҕараллар уонна оттон үчүгэй бу хаҥалыы арыйыылар буоллахтарына граннар туһаныахтарын баҕараллар уонна оттон сокуон ылыллыан баҕараллар. Ол курдук 35-игэр дылы кандидат буоллаҕына эдэр учуонай диэн, эбэтэр буоллаҕына түөрт уонугар дылы доктор буолбут буоллаҕына бу эдэр учуонай диэн, доктор учуонай диэн буолар. Иннэ биһиги эмиэ сокуон оҥорон таһаарарга улахан толкуйдар баар буоллулар. Хонууга эмиэ киэҥ ыҥырыылаах мунньах буолла. Манна Муома улууһун социально-экономическай сайдыытын туһунан кэпсэттигит. Бэйэни халайыныы сис комитетин председатель Василий Александрович бу Муоматтан эмиэ дьокутаат. Ол иһин буоллаҕына кини былырыын өссө этэн турар биһиги Муомаҕа тиийэммит бу мин отчуоппар кыттын диэн онно Муомаҕа Муома хайдыытыгар анаан мунньах тоҕурҕайын диэн этэн былааннаабыта. Ол гынан баран былырыын хаҥсык буолан уонна бэйэтэ ыалдьан кыайан барбатаҕа. Онон буоллаҕына быйыл биһиги доҕорбут табаарыспыт кэриэһин толорон тиийэн. Бу Ил Түмэн үлэтин отчуоттаатыбыт дьокутаат быһыытынан уонна оттон бу Муома социальнай-экономическай сайдыытын боппуруоһун туруордубут. Ол курдук кинилэр билигин биэс хаарбах туруктаах детсадтарга үлэлээн олороллор эбит. Онно 190 оҕо 240 оҕо сылдьар эбит. Ол иһин кинилэр детсад туруорсаллар, биир улахан 240 миэстэлээх детсады уонна 1977 сыллаахха тутуллубут мас оскуолаҕа 190 оҕо начальнай кылаас оҕолоро үөрэнэллэр эбит. Онно начальнай кылаас оскуолатын туруорсаллар. Бу оскуола эмиэ хаарбах туруктаах эбит. Маны таһынан оттон кинилэр табаларын туруга үчүгэй, ол эбэтэр 11 900 табалаахтар, сылгылара эмиэ аҕыйаабат. Ол гынан ынах сүөһү аҕыйаабыт. Дьон сүөһү көрөр чааһынай дьоннор кырдьаннар сүөһүлэрин эһэн эрэллэр эбит. Бу манна улахан үлэ-хамнас барыан наада эбит. Аны онтон биир хаамай улахан кыһалҕа бу быраас тиийбэт эбит. Ол курдук исписээлинэй быраастарга исписэлиистэрэ 50 эрэ бырыһыана баар. Хирург суох, гинеколог суох, психиатр суох. Уонна, уонна да элбэх быраастар тиийбэттэр. Итиннэ оттон бу Минздрав өттүттэн үлэ барыан наада эбит. Владимир Ильич сылдьан көрдө, рекомендациябыт ырыма киллэрдибит. Ил Дархан бэйэтин посланиетыгар Айсен Сергеевич киллэрэн быйыл балыыһа тутуута хааланар, икки сылынан бүтүөҕэ тутуута бүтүө диэн эрэнэллэр. Михаил Дмитриевич махтал, бириэмэ булан биһиги биэриибитигэр кэлэн кыттыбыккар. Мин санатабын, бүгүн биһиги норуот дьокутаата Михаил Дмитриевич Гуляевы кытта кэпсэттибит. Көрсүөххэ диэри.